Hello hello guys, October ni 31 zanlei thawngchimnak kan tong ṭhan hna i nan dam cio lai tiah ka ruah. E tu zanlei kan ruah dingmi hi point li hrawng si te lai i pakhatnak ah Aung Te Me Aung Hlaing sac ralhrang nih ZRA hriamnam an bawmh timi kha thawngpang kan theih. ZRA cu ZRA sullam cu Zomi Revolutionary Army an si i annih hi Chin kan si an i ti ko nain Min Aung Hlaing le a ṭangmi an si. Chinland Council ralkap CNA le CDF biatak te a do pengtu le buainak siam pengtu an si. I zeizat dah meithal kuan a bawmh i zeizat dah hriamnam a bawmh timi kha tanglei ka van langhter te lai. A pahnihnak ah Mizoram palek nih rithaisii he pehtlai pehtlaihnak a ngeimi Chin nu kum hlei kum kum khat a rauh hnu ah an tlaih khawh timi thawngpang kan theih. Chin nu rithaisii ruangah an tlaih hoi timi kha thawngpang kan theih. Cun a pa a pathumnak ah Langlawng peng palek sakhan lak kahdohnak ah sac ralhrang 12 an thi. Meithal tampi an lak timi thawngpang kan theih i a tanglei thil sining ka van langhter te lai. A palinak ah Rakhan ramkulh kan lak lai tiah ARSA hruaitu nih a chim. ARSA cu zei phu dah an si tiah cun Arakan Rohingya Salvation Army an si i annih hi Rakhan atu Chin timi ah Chin ram a fir cumami Rakhan biatak tein a domi an si. Mah ARSA phuai nih hin Rakhan ramkulh lak le chut an tim ve timi kha thawngpang kan thei i thil sinak tanglei ka van langhter te lai. E ka chim tawn bantukin thawngpang chung ka luh hlan ah nifatin thawngpang thei duh ve mi nan si ahcun kan YouTube channel hi subscribe rak kan tuah piak law subscribe share like zong in rak kan bawm ve timi kha van chim chih ka duh. A si ahcun pakhatnak chung kan luh hlan ah Hakha mipi ralring a herhmi tete a um caah khan tlawmpal ka van langhter lai i atu lio atu tuchun zongah kan than peng bantuk tuchun zongah Hakha khuachung ah sac ralhrang hmunkip ah kip ah na chawk i hmunkip ah kip ah na chawknak ah khan duty duty tete an tuah. Duty an tuah i duty an tuahmi ah mi tlai ding an kawl i an bawl hna timi thawngpang kan theih. I zeidah chim ka van duh ti ahcun sac ralhrang a thli thup in an um hna i lamkip ah hmunkip ah na chawk an vai caah Hakha mipi fimkhur tein um law fimkhur tein ṭhudir rak i zuam ung timi kha van ca hna ka van ca chin hna kan ka duh. Mah bantuk thawngpang zeiruang dah nan sinah kan thanh ti ahcun kan mipi him te um hna sehlaw kan mipi sinin thawngpang ṭha thei sih thei usih timi kha kan duh caah nifatin in Chinram ah siseh Laitlang ah Kawlram ah a cangmi thil tete nan sinah update kan tuah pengmi le kan van langhtermi hi a si. Kan fom tuk caah si loin mipi cungah zawnruahnak le dawtnak kan ngei caah nan thil ṭhalo nan caw a tlung sual lai. Sac ralhrang ralhrang hna nih an tlai sual an tlai sual hna lai i ralkap hna na luter sual hna lai. Nan phone tangka hna na chut nan phone hna na chut hna lai i tangka hna na chut hna lai. Thong hna na thlak sual hna lai ti kan phan caah nifatin mipi sinah ralring kan i pekmi hna le thong kan thanmi hna a si timi kha tuzan lei ah The Chinland Information YouTube channel nih van chim chih ka duhmi a si. Ralring cu a ṭha, fimkhur zong a ṭha. Na ralring i na fimkhur ko ahcun na him lai. Zei a pawi lo, sac ralhrang cu ka kalnak lam ah an um la lo timi ruahnak na ngeih i na vah tuk sual i na chuah tuk sual ahcun rualawp in na tong kho. Lampi a um i hling zeitik ah dah kan ke hling nih zeitik ah dah kan ke a kan chun lai timi kan thei lo. Lam cu kan zoh i a ṭha ko rua kan timi kan zulmi lam ah hling a um tawn i a kan chun tawn. Cu ve bantukin sac ralhrang an um lo kan ti men lai. Ruahlopi i hling bantukin sac ralhrang nih a kan chun kho i a kan tlaih khomi si caah kan himnak ding kawl in fimkhur i zuam hna usih timi kha tuzang lei ah bihmaiṭhi phun van chim chih ka duhmi a si. Okay, Hakha kong cu kha vial siseh law pakhatnak kan lut hna lai. Pakhatnak cu zeidah a si ti ahcun Meng Aung Hlaing sac ralhrang nih ZRA pawl hriamnam a bawmh hna timi kha thawngpang kan theih i ZRA hi cu hlan ah dothlennak kan kalpi hlan in Meng Aung Hlaing he pehtlai cangmi an si i Meng Aung Hlaing nih khuasa ṭi le a um ṭimi an si. Meng Aung Hlaing nih aana van tin hnu in dothlennak kan van kalpi in Meng Aung Hlaing Tongzang le a peng te pawl ah Meng Aung Hlaing kan CC ralkap nih an do tikah ZRA ai tel. ZRA ai tel le Meng Aung Hlaing kal hlan ah mipi ralkap nih kha kan ral Meng Aung Hlaing kan do cang lai caah ZRA nai thawn a hau tiin ṭha tein an rak chim cia cang. Asinain ZRA nih i thawn duh loin Meng Aung Hlaing a bawm i Tongzang, Chika ti. cun a dangdang tete an lak dih hnu ah Lentlang hei ti pawl an lak dih hnu ah ZRA pawl cu Manipur lei ah cheukhat an kir i cheukhat cu India le Chinram border ah an um. An um i an thazaang a van i hrim a van hrim i Min Aung Hlaing nih hriamnam hna van pek hna tikah zeitindah an um ti ahcun Tungzang leng ummi Chinland Council cozah ralkap CDF Tungzang si hna seh cun CNA si hna seh Thado ralkap si hna seh CC ralkap pawl umnak hmunhma ah hriampi hna va kah thulh, drone hna va thlak thulh, kahdohnak chuak peng. Kam hning karlak kahdohnak chuak peng i CNA lei zong nunnak a liammi tete an um i CDF lei zong nunnak a liammi tete an um. Cu lawng si lo i amah ZRA zong thimi tampi an um. E, atutan ZRA umnak hmunhma hi anmah Zomi ta si maw ti ahcun a si lo. Tongzang mipi ta a si. E Tongzang district ah an um i Tongzang district kha kanmah ta si tiin Manipur ram i an ra riangmang i chut an tim hna caah kam hnih karlak ah kahdohnak a chuahmi hi a si. Cu Tongzang district hi Chinland Council ralkap nih thisen nih an cawkmi Tongzang myo le Tongzang district hi Myo Hlan kut kut in thisen in an lakmi le an chutmi si. Nunnak tampi thap in le thisen tampi luanter i an lakmi si. I thisen tampi luanter mi le chaw le va tampi dih in an lakmi Tongzang le a peng cu ZRA nih lak le control ṭhan ai tim. E, kahdohnak chuak peng. Inn nai hrawnghrang kha van dai. Inn nai hrawnghrang van dai i atu ah kahdohnak um ṭhan ding in timhtuahnak ZRA nih an ngei. Myo Hlan nih hriamnam a bawm hna. I hriamnam a bawmmi hna zei pawl dah an si tiah cu pakhatnak ah meithal zun 50 a bawm hna. Meithal zun 50 a bawm hna i drone panga a bawm hna i meithal kuan 15,000 a bawm ṭhan hna. Meithal kuan 15,000, drone panga le meithal zun 50 a bawm hna timi kha thawngpang kan theih. I atu tan ZRA timhtuahnak hi a hlawhtling lai maw ti ahcun anmah lawng a si ahcun a hlawhtling lai lo. Asinain sac ralhrang le atu ZRA he a kom ṭhan a kom tharmi phu an um tiah ka theih. Zei pawl an si timi ka cu fiang tein cu ka van thei thlu lo nain a dang pawl cu hei um rih hna sehlaw CNO CNDF he zong cu hlan tein ZRA he ca pehtlai cangmi an si. I naite thawngpang thar kan theimi cu ZRA le CNO CNDF kan lakah i bawm ding le kahdohnak kalpi kalpi ṭi ding in tonbiaruahnak an ngei timi kha cheukhat nih an chim. I a dik taktak i CNO CNDF hna he hna an ṭuanṭi ahcun a puai ngai te la. Kanmah le kanmah karlak ah thisen chuahnak tam ngai te la. I CNO CNDF le ZRA an ṭangṭi zongah CC cu an tai hlei la lo. Asinain lam pakhat a ummi cu Min Aung Hlaing sac ralhrang nih an bawm hna ahcun an thazaang a ṭhawng ngai te lai. Sac ralhrang nih a bawm hna lo i CNO CNDF nih a bawm hna lai ka tinak si lo ZRA kha mu. A bawm sual hna cu ti bia. A bawm sual hna i an ṭangṭi sual ahcun kam hnih karlak thisen a chuak lai. Asinain ZRA le CNO CNDF lawng nih cun Chinland Council ralkap cu an teinak ding lam pakhat hmanh a um lo. Khakha cu keimah nih ṭha tein ka sure i ka fiangmi si. Min Aung Hlaing thazaang aa tel lo ahcun. ZRA zong hi atu tiang ahcun zeiruang dah an atu tiang an um peng ve, ziah atu tiang hi an thi dih lo, ziah Chinram ah an um peng ve timi khi mipi le biahalnak tete a tampi. Mah zawn tiah leh kan duhmi hna cu Chinland cozah nih hin anmah unau ZRA hin thah an duh lo. An CB an si ah ZRA an si ah atu Chin mipi nih Chin mipi zakhat ah 80 nih Chin dami an timi pawl he CC nih cun a unau bantuk in a ruah hna. Amah nih an kah lo ahcun Chinland cozah ralkap nih kah a tim bal hna lo i amah nih buainak an ser lo ahcun Chinland cozah ralkap nih buainak an ser bal lo. Eka zong chim ka van duhmi cu atutan ZRA ZRA zong hi atu tiang ah zeiruang nan um peng ti ahcun Chinland cozah ralkap nih a kap duh hna lo. A duh ahcun a dawi kho dih ko hna cu. Chinram in a dawi kho dih hna. Nain mah unau le mah unau i kahnak ah meithal kuan zong a pammi, mah unau le mah unau i tha le nawn zong kan duh lo an ti caah dai te an um. Asiahcun zeiruang dah kahdohnak um peng ZRA le CC karlak ah timi biahalnak a chuak ṭhan lai. ZRA le CC karlak kahdohnak chuah pengmi a ruang cu ZRA nih CC umnak hmunhma an va kah peng i an do peng hna caah kam hnih karlak kahdohnak hi a kal peng i a chuak pengmi si. E atutan cu kahdohnak chuah sual ahcun kam hnih karlak kahdohnak hi a fak te lai. ZRA zong hriamnam ṭha Myo Hlan a pek hna i meithal kuan lung thong 15 a pek hna, drone zong a pek hna tikah an thazaang ṭhawng ngai te lai. Asinain CC ca cu ZRA le atu hi ka lulak ummi pawl Chin hriamtlai timi pawl lulak in cu CC ca cun do taktak hna sehlaw an cal la lo. Biatak te ah do duh hna lo si. Chinland cozah ralkap nih a fianmi cu Chinland cozah le a ralkap nih an a fianmi cu kan ni kan i timmi cu Pau dothlennak kalpi, revolution kalpi, kan ral Min Aung Hlaing a hrammi bawmh ti le timi kha ni cu pakhatnak ah an chiahmi si. Pakhatnak an chiah caah ZRNC ah a dangdang phu do le ka kha meithal kuang zong a pam tiin an lung an chia pengmi si. E, cu ve bantuk in velngeihnak an ngeih hna lio i ZRA ti pawl lulak nih CC an kah peng hna ahcun Min Aung Hlaing hna kaltak in ZRA hna an phawm taktak hna cu an cel la lo. ZRA te hna cu a taktak cu CC ralkap dihlak nih ṭhuat hna selaw chunhlan an di dingmi pawl an si. Nazi pakhat hnih hna an di dingmi lawngte an si. Online show kha ṭhawng ngai bantuk a cakmi bantuk kha an an lang sawh ve si. ZRA le CC an kah khin nazi pakhat hmanh a kap bal lo. CC nih a van ṭhuat hna ve tikah ZRA pawl hnu an sau i an zam peng. An zam peng kah dohnak sau um bal lo. Zei si poah ah zeidah chim ka van duh ti ahcun atutan ZRA le Beng pehtlaihnak hi a thuk thluahmah cang i hriamnam zong van pek cang hna. I a rauh hlan ah ZRA le Chinland cozah ralkap karlak ah Tongzang le Tongzang peng kahdohnak a chuak te lai i a chuah te tikah mipi nih Chinland cozah ram chiat te hlah law Chinland cozah ralkap ram chiat te hlah u. ZRA nih an nam te hna lai. An nam hnu ah kahdohnak a chuak te lai. ZRA nih Min Aung Hlaing ca le anmah caah Tongzang le a peng vialte lak dih ding in timhtuahnak an ngei timi zong kha tuzang lei ah official ngai in mipi sinah than le van chim chih ka duhmi a si. Chinland cozah a lung a sau asinain an ka ahcun anmah thinak in cun an ral thi cu an duh ve tikah an duh deuh ve tikah an ral an si bantuk in an ral pawl cu an phawm ve te ko hna lai. E kahdohnak chuah tikah Chinland cozah ralkap ram chiat te hlah timi kha tuzang lei ah ZRA Min Aung Hlaing nih hriamnam a pek a pek hna mi kong he pehtlai in van chim chih ka duhmi a si. Asia cu pahnihnak an lut hna lai. Pahnihnak cu zeidah si ti ahcun Mizoram palek nih rithaisii he pehtlai in pehtlaihnak a ngeimi Chin nu pakhat kum khat hnu an tlaih timi thawngpang kan theih. I thil sining kan van zoh tu hna lai i ningzak ngaingai a si. Rithaisii ruangah Chinmi kan tlaih hna timi min a lang peng tikah lungcah a fak. India le Kawlram ramri Mizoram ramkulh Champhai pengkomh Zokhawthar khua ah rithaisii he pehtlai pehtlaihnak a ngeimi Chin nu pakhat cu kum khat a rauh hnu ah Mizoram palek nih an tlaih khawh kong Mizoram thongzam nih nihin October ni 31 ah an langhter i an thanh. Zokhawthar palek nih a liamcia 2024 October ni riat ah khan Runrem ah kum 24 cu Ruby Singhning le Singhning leng manrithaisii Methamphetamine kg 22.39 a ritmi a ritmi he an ra tlaih i amah he pehtlaih pehtlaihnak a ngeimi a an um lai ti ti an zum caah pehzul in chekhlatnak an tuah. Caan zeimawzat chung zeimawzat chung an chekhlat hnu ah tlaih a tongmi Runrem i nih Chinram Khuamawi Khuamawi khuami Nian Salun kum 47 he rithaisii cawkzuarnak an tuahṭi kong a phuan i tlaih ve dingah an kawl len nain Myanmar ram i a um ruangah an ra tlai kho lo tiah Mizoram thawngzam hna nih an langhter. Zokhawthar palek nih lungdong lo tein Nian Salun umnak cu an ngiatthlai peng i kum khat a rauh hnu ah A luancia ni tlawmpal ah khan Zokhawthar a rat lioah ruahlopi in an tlaih i thong an thlak. Cu pinah amah he pehtlaihnak a ngeimi a dang pawl zong pehzul in an kawl cuahmah hna tiah Mizoram thawngzam pakhat nih mipi sinah a langhter. Hika zawn hi zeidah reaction le comment tuah ka van duh ti ahcun atu lio kan ram ah chia Mizo kan unau kan timi hna nih an ram ah kan umter. Kan nih nih an ca ṭhatnak zeidah kan tuahpiak khomi hna um? Rithaisii zuar hnawh, thil ṭhalo zuar hnawh, an ram hnawm tamter, an ram chung ummi mino tampi nunnak hrawh. Hihi Chin mipi nih kan tuah khawhmi a si. Chin mipi tiah kan dihlak si lo, rithaisii a zuarmi pawl kong ka chim bia. Kan ning hna zak ding seh, atutan rithaisii an tlaihmi pawl kha cu i ceih hna seh ka ti. A ceih i ceih hna seh. Hin tluk i kan ram le kan ram le kan miphun cungah zawnruahnak an ngei ve i dawtnak an ngei ve lio ah kanmah nih an ca kan tuah khomi thil ṭha bik cu zei thil ṭha bik Mizoram ca le Champhai or Aizawl Mizoram dihlak caah kan tuah khawh cemmi cu rithaisii si. Rithaisii pek hna i thinak sii an ram ah va luter kha si. Mah kong he pehtlai in Zokhawthar lei ah Ri lei a ummi, Ṭio lei a ummi, Kawlram lei a ummi, Chinram lei a ummi Hualngo palek hei ti CNA hna kan mawhchiat hna cu. Atu lio ah motor a lutmi vialte khi a dihlak in check awk an ṭha lo, a tam tuk. Dothlennak kan kalpi fawn. Hmun kip ka kip ah rianṭuan a hau, hmun kip ka kip ah kal a hau tikah police an um, palek an um, ralkap an um, ai dang, a dik. Asinain palek nih kha vialte va check ding ah khan mipi zeidah an ei lai? Motor pakhat va check ding ah thil a tam tuk an phur. An phur tikah mah thil vialte ṭhum hna sehla an ṭin ṭhan tik, an awn tik, an chia ṭhan tikah a har tuk ve. E, mah bantuk rithaisii an tlaih an vei tikah cheukhat nih CNA he an ṭuah hei ti phun. Hualngo palek he an ṭuah hei ti phun. Thei lo ca dai ti um ah ṭha. A zei ruangah Kala area cu ka thei dih, thil sining ka hngalh dih caah ralṭha te mipi sinah ka phuan ngammi si. Kan hngalh lomi le kan thei lomi cu dai te um ah ṭha cem. An duh caah thil ṭhalo timi cu duh ahcun tuah thli tein tuah cu a har lo mi thil si. Vawlei cungah a har cemmi cu thil ṭha tuah hi si. A ol cemmi cu thil ṭhalo tuah hi si. Thil ṭha tuah cu a har tuk. Mi cungah thil ṭha, thil ṭha tuah cu a har tuk. Asinain kanmah miaknak le kanmah hlawknak le thil ṭhalo va tuah hin cu a ol takmi thil si. Chim ka van duhmi cu mah bantuk rithaisii tete kanmah Chinmi chungin Mizoram palek le CID sinah seh exercise sinah seh an tlaih hna tikah Kalay i hruaitu pawl kan mawhchiat hna. Kan ram zong a ṭha rih lo, dothlennak kan kalpi mah bantuk thil tete cu a um pah ve awk cu a si ko. Asinain a zuarmi pawl kha an thei hna seh, tlaih thluahmah ko hna seh, thongthlak thluahmah ko hna seh, hrem ko hna seh. Anmah thil ṭhalo tuahmi ruangah ramca rianṭuanmi hriamtlai phu mawhchiat hei ti, hruaitu va mawhchiat timi kha nan lung a ra chia hlah u. Nan lung a ra chia hlah u. Thil sining ka theih caah ralṭha tein ka chim ngammi si. A zuarmi paoh kha tlai hna sehlaw thongthla thluahmah ko hna seh, dantat thluahmah ko hna seh. Asinain palek zong nih an si khawh tawk in rian cu an ṭuan ve ko. Motor a rami vialte a dihlak va check hna sehlaw motor panga khi ningkhat a rau ding phun khi si. Motor nganpipi in Kalaymyo si hna seh hmun tangka dang in Hualngo ram ah thil an ra chiah. An ra chiahmi vialte kha va ṭhum hna sehlaw motor panga hrawng nih chun ni an tlakpi lai. Mah motor panga ca thil a phurmi sipuai a tuahmi vialte kha an sipuai vialte a tlau dih lai. Eidin tirawl an hmu la lo. Mipi zong nih eidin tirawl an hmu la lo. Lai chim ka van duhmi cu mah bantuk thil a can ruangah palek le ralkap pawl mawchiat le sualphawt kha hmang ti hlah usih tim zong kha van chim chih ka duh i cu lawng si loin mah kong pehtlai donghnak chim ka van duhmi cu tutan an tlaihmi kong he pehtlai in kei cu a ṭha ngai ka ti. Hmailei zongah hmailei zongah tlai thluahmah ko hna seh. Umnak a kan petu ihnak ti ko sehla an ram chungah um, umnak nawl a kan petu Mizo mipi kan ca thil ṭha an tuah thil dang ah kan bawm lo hmanh ah an um ah an ram ah umnak nawl ah um khawhnak kan pekmi kan caah cun a sunglawi tuk cang. Anmah nih thil ṭha kan tuah piak lio ah kanmah nih thil ṭha kan pek lat khawhmi hna cu rithaisii zuar hnawh le an ram mino tha le an nunnak hrawh le an ram an ram va hnawm tamter kha si. E mah pawl vialte i ṭhin hna usih. Rithaisii a zuarmi an tlaihmi hna kawl pe thawngpang nan theih nan theih ahcun thawngpang ṭha tuk si tiin i lawm ding tu i lawm cang tim zong kha tuzaan le van ca chih kan duh mi hna si. The Chinland Information YouTube channel cu midang bantukin mi mipi duh cin bia ka chim lo. A sining tein kha thil ka kalpi caah mipi zong nih nang ka theithiam lai kan nawl chin hna. Okay, sia cu pathumnak ka lut hna lai. A pathumnak cu Langlong peng Palek sakhan lak kahdohnak ah sac nih sac ralhrang 12 an thi. Meithal zun 20 leng an lak mipi ralkap nih timi thawngpang kan thei. Thawngpang ṭha ngai si. Kan ral an si caah thawngpang ṭha si ko mu. A tanglei ka van lut ṭhan tu hna lai. Tanin Thari ramṭheng Longlang peng chung i a ummi Mongmangan palek sakhan laknak kahdohnak ah sac ralkap lei in minung 12 an thi kong NUG cozah Special Region Military Department nih nizan October ni 30 zan ah an thanh. October 26 zinglei suimilam 5 le cheu tluk ah Lunglon peng Mongmangan palek sakhan cu NUG cozah Number One Special Region Military Department tang i a ummi dothlennak hriamtlai ṭangṭi phu hna nih luhnawh i an kah i zinglei suimilam 9 le cheu tluk ah tlamtling tein an lak khawh an lak khawh. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap lei in minung 12 Minung 12 an thi i minung 10 hrawng nih hliamhma an tuar. A tangmi sac ralkap chungtel pawl cu sakhan chuahtak in an zaam dih tiah theih a si. Cu pinah ralhrang pawl nih pawl sinin Uzi meithal zun zunruk, Z3 meithal zun sarih, shotgun smoke zun hnih, mortar zun hnih, revolver zunli, jumper seh pahnih le hriamnam dang tam ngai zong ṭangṭi phu hna nih an lak chih khawh. Kamhning karlak kahdonak caan chungah PDF PDF ralkap pakhat nih ram le miphun caah nunnak a pek ve tiah NUG cozah Special Region Military Department nih an thanmi an langhter. Ok, zeiruang dah mah thawngpang kan thanh hna ti ahcun atu lio ah Min Aung Hlaing nih a ralkap thazaang a ṭhawnter i kan Chinram Kawlrampi ah sakhan tete kan sungmi tete a um ve. Kan ralkap tete nunnak a liammi tete a um ve. Mah he pehtlai in sac ralhrang lei zong nunnak tampi an liam ve i a thimi tampi an um ve. Kanmah lei lawng kan si lo. Balance in zei pawl an kal ko. I atu ah a kan tei lai maw, kan tei lai timi a fiang lo. Pathian kut ah a um. Mipi ku le Pathian le mipi kut ah an um. Kan ralkap hna hermin nan tawlrel piak hna cu atu bantuk thawngpang ṭha ralhrang a thimi le an tlaihmi hna le sakhan an lakmi hna an lakmi le hriamnam an lakmi kha nan theih peng ko lai. Ka chim tawn bantukin kan ralkap hna an thazaang le an ṭhawnnak cu mipi nan si. Chaw le va in siseh, thlacamnak in siseh, thazaang peknak in siseh, thil dang lam dang lamkip in nan dirkam hna nan dirkam hna tikah kan ralkap hna an ṭhawng i an cak. Asinain mipi nih nan dirkam hna lo i nan soisel hna, chaw le va nan pek hna lo, eidin tirawl nan zel piak hna lo, meithal kuan, meithal, an hermi drone ti pawl nan zel piak hna lo ahcun zeihmanh an si ve hlei la lo. Cucaah mipi tel loin ralkap an ṭhawng kho lo timi kha tuzaan lai van chim chih ka duhmi a si. A si ahcun palinak donghnak kan kal hna lai. A palinak cu zeidah a si tiah cun Rakhine ramkulh kan lak tiah kan lak lai tiah ARSA hruaitu nih a chim. ARSA ka chim cang bantuk cung ARSA cu Arakan Arakan Rohingya Salvation Army an si i Rakhine Arakan ralkap AA biatak te a domi atu kan ram a fir cuahmah mi le kan chut cuahmah mi Rakhine AA biatak te a domi an si. Le thil sining le an bawipa nih a chimmi thil kha tanglei kan van langhter tuah lai. Bangladesh, Bangladesh ramri ah hrambun in a cawlcangmi Muslim hriamtlai phu ARSA hruaitu Sheikh Barhan nih Rakhine ramkulh lak a timh kong October 9 ni ah tuahmi ARSA kumkua tlinnak program an ngeihnak ah a chimmi cu October 26 ni, 26 ni ah an langhter. Kan i zuam lai, kan dothlennak zong kan i fian a hau. Vawleipi nih kan bawm hlah hmanhseh law kan bawm hlah hmanhseh Muslim kan lung ai rual a herh. Pumpak pakhat cio in kan i zuam lai i Rakhine ramkulh kan lak lai. Rakhine ramkulh kan laknak ahcun a thi zong kan thi ko lai tiah ARSA hruaitu Sheikh Burhan nih a chim. Atu ah hin ARSA pawl cu Mongdaw peng chaklei le Bangladesh ram ai tawnnak ah sakhan thar an sak ko. Ramri ramri thonglaknak hrampi nih an chim. Rakhine ramkulh ah ramkhel le ral lei buainak a tam liopi a si i cucu caanṭha ah i lak in sac he i bawm in kahdohnak an kalpi khomi a si caah ULA ralring tein an um a hau. Rakhine ramkulh chungah hrambunh in ramkulh a ningpi in lak an i tim mi atu ahcun hmuh khawh a si cang. TNLA le MNDAA nih kahdaihnak hnatlaknak an tuah cang i sac nih Rakhine ramkulh nam an tim he aa tong fawn. Sac le sac ralhrang le ARSA hi hmunkhat zong ah an ṭangṭi te kho tiah Rakhine ramkulh thiamsang pakhat nih a chim. Buthidong le Mongdaw kahdohnak zong ah sac ralhrang le ARSA an ṭangṭi cang. Bangladesh ramri ah ummi AA sakhan palai pehtlaih in an kah i Mandaw, Buthidong le Ratthedong peng i a ummi tualchung mi zong an kah hna i tuksapur thahnawnnak an tuah tiah Development Media Group nih an langhter. Le okay, ka zawn hi zeidah chim ka van duh ti ahcun Rakhan cu kan ral a si. I a ram tiah vum ko selaw Chin mipi Rakhan ko kan san lo. Chin mi nih cun kan ram kong kan buaipi awk si. Rakhan nih cun atu a ram kong hmah a buaipi kho lo lio ah CB pawl hmang i Chin ram fir le lak ai tim. A ram hmanh a ven kho lo lio ah a ram hmanh a sersal a sersiam kho lo lio ah Chin ram Paletwa pi cu ka ta si tiin a ra lak i a. A ram i a ummi Min Aung Hlaing le a ram i a ummi ARSA Arakan Salvation Army, Arakan Rohingya Salvation Army hmanh tlawmte hmanh a tei lomi Rakhine nih atu ah Chinram ah buainak a ser. Ka chim cang bantukin TNLA, MNDAA nih hnu a sau tak cang. An phopian tak cang. Amah lawng tang CB le local PDF cheukhat lawng nih Rakhine an dirpi cang. Chim ka van duhmi cu CB le PDF local PDF pawl khi Rakhine caah rin awk an tlak lo i bochan awk pakhat hmanh an tlak lo. Rakhine caah ARSA hi hnahnok bak an si ve. Chinram ah tu CC caah Rakhine le a phu pawl CB pawl hnahnok an si bantuk in le ZRA hnahnok Chinram CC caah hnahnok Min Aung Hlaing ah ṭangṭimi an si bantukin ARSA zong hi Min Aung Hlaing ah ṭangṭimi an si ve. Rakhine ram khi lak ai timi amah nih control uk ai timi an si ve i biatak te Rakhine hi an domi si. Chim ka van duhmi cu atu ning tein an i timtuah ning te a kal i Rakhine ram hmunpi an lak ahcun Chinram chungah ummi Matupi, Mindat, Kanpetlet, Paletwa ti pawl ah ummi Chin Brotherhood i an pu Rakhine ralkap tampi khi Rakhine ram an ṭum te lai i Mindat, Mindat Kanpetlet Matupi i a ummi le Paletwa ummi CB thazaang khi a tla te lai. A tla te lai i an pu Rakhine AA a thazaang a tlak ahcun a no le a fa le thazaang cu a tla dih dingmi si. CB, CB nih Chinram ah Rakhine AA tel loin zeihmanh an tuah khomi a um lo ti cu mipi nan theih. ZRA nih Min Aung Hlaing bawmhnak tel loin Chinram ah zeihmanh tuah kho lo timi nan theih. An ralkap thazaang nih a dei lo, hriamnam nih a dei lo, education lei nih fimthiamnak nih zeihmanh a dei lo. Le chim ka van duhmi cu Rakhine AA zong hi keimah ka hmuh ning ahcun atu tan ning in thil a kal ahcun a ralkap thazaang hi a dar te lai i Rakhine ram ah tampi an ṭum te lai i atu hi kum li kan ti lai maw kum thum hrawnghrang hi kum thum hrawnghrang thlanglei Chinram a ukmi Rakhine a ukmi pawl khi Chin ralkap nih ka hau lo do hau lo i amah te an zam dih te ko lai i an tlau dih te ko lai tiah keimah nih ka ruah. I zei si poah thil sining van zohtu hna usih law a caan a van phak tikah The Chinland Information ka van langhter ṭhan te lai. Mah kong cu chim cia awk cu a ṭha lo. Keimah ka hmuhning ka van bet ve bia si timi ka van chim chih ka duh. Okay, anyway guys, tuzaan le kan ruah khomi cu hin vial siseh law thawngpang thar a um ahcun thaizing ka update tuah khotu kan zuam ṭhan te lai. Atu tiang The Chinland Information YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak cawn lawmnak tampi ka nei. God bless you all up here. Have fun guys.